सरकार के 30 एसएचजीज़ हैं। एंड बाकी self employment programme के अंदर लोन का स्कीम है, 2 लैक्स एंड 10 लैक्स। तो आप लेना चाहे लोन, आप फैसिलिटेट कर सकते हैं। आप 2 दिन के लिए ना, आज और कल। वैसे तो एक दिन का हमने दो किया। वो आप एक्सप्लेन करें, बोला। मुद्रा लोन है। प्राइवेट के पास होता है कि नहीं मुद्रा? करते हैं क्या? आपको आइडिया है? आप लोग क्या बताएंगे स्टूडेंट्स को if you are not clear? Are you clear कि कैसे लोन है? अच्छा, नॉर्मल अकाउंट से। सुरक्षा बीमा योजना, जीवन ज्योति। लगा कि less rate of interest. Ma'am, लद्दाख में हमारी स्कीम है पीएनबी शिखर करके, उसमें जैसे बाकियों को 8.20% लग रहा है इंटरेस्ट। जैसे 50,000 तक कोई लोन लेगा तो 6.85, 50 से 20 लाख लेगा 7.75। फिर इसी तरह मैम अगर 20 लाख से 2 करोड़ तक लेगा, फिर मैम लगेगा ये 8.15। आप यहाँ पे आज आएंगे, I believe कि वो थोड़े लोअर लोन चाहिए। Yes ma'am, yes, वो तो वही 20 लाख तक के आसपास होगा। पीएनबी शिखर। पीएनबी शिखर। पर मुद्रा से कम है क्या उसका? मुद्रा से कम है। मुद्रा में अगर लेगा तो 8.15%। Special scheme for Ladakh. करना है आपको, नहीं करता नहीं है, करता नहीं है। A very good morning to all of you. I welcome you all to the Apprentice and Self-Employment Mela organized by the District Administration Leh in collaboration with the National Skill Training Institute. Before we start the program, I request Miss Padma Angmo, Secretary Ma'am, to please kindly light the lamp and mark the beginning of the event. Myself P.K. Madavi, Deputy Apprenticeship Advisor cum Central Apprenticeship Advisor cum Principal for NSTI Leh. I am very much thankful for this opportunity, and on behalf of Ministry of Skill and Development and Entrepreneurship, I am very much thankful of our Executive Councillor, Deputy Commissioner Sir and Secretary Ma'am for giving this much of support to our ministry's aim for conducting apprenticeship mela. Apprenticeship मेला conduct करने के पीछे सबसे बड़ा जो उद्देश्य है, हमारे यहाँ पर यूटी में, यूटी लद्दाख में काफ़ी हमारे एजुकेटेड कैंडिडेट्स हैं, उनको अप्रेंटिसशिप का जो है अवेयरनेस नहीं है और इस अवेयरनेस के लिए हमने अप्रेंटिसशिप मेला रखा है ताकि उन्हें इंडस्ट्रीज़ की तरफ से जानकारी मिले और अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग क्या होता है, यह उन्हें पता चले। और हमारे सेक्रेटरी मैडम का जो विज़न है और हमारे deputy commissioner sir का जो सपोर्ट है, इससे हम इस मेला को जो है एक अच्छे, जो हमारा मिनिस्ट्री का जो एम है 50 लाख्स को अचीव करने का पूरा इंडिया में, उसे हम अचीव करने में सक्सेस हो पाएंगे। ཇུ་ལེ། ངའི་མིང་ང་རིག་འཛིན་རྣམ་རྒྱལ་ཨིན། ང་ལི་ཀིར་ནེ་ཨིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་སི་རྫ་མའི་ལས་པོ་ཅོ་ཏེ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་ཁྱེར་ན་རྫ་མ་DSC ནེ་ལོན་ནེན་ཏེ་ཅོས་ཨིན་ཡ་ལེ། ངའི་ཡུ་ནིཊ་པོ་ཁྱེར་ན་ལི་ཀིར་ལ་ཡོད་ཡ་ལེ། སྔན་ལ་ཁྱེར་ན་རྫ་མ་ལི་ཀིར་རི་ཡུལ་པས་མཛད་དུག་པིན་ཡ་ལེ། རྒྱལ་པོའི་ཅེ་ཀ་ཁྲིམས་ཤིག་ག་ནི་ལི་ཀིར་པ་རྫ་མ་ཅོ་ཅེས་སི་ཅེ་དུག་པིན་ལེ། ཚེར་ཁེག་ཁྲལ་ཅིག་ཙོགས་ཤིག། ཏེ་སྟིང་ནེ་དག་ས་སྟོང་སེ་སྟོང་སེ་མ་ན་མེད་པ་ཚར་རེ་ད་མ་ན་མི་ནུག་པིན། ཏེ་སྟིང་ནེ་ང་འདི་རྫ་མའི་ཀ་ཅི་ག་སོང་ཡ་ལེ། ཨིན་རྫ་མའི་ད་ཀ་ཡུ་གོ་ཅི་ག་ཅོ་སོང་ཨིན་ན་ཡོང་གོ་དུག་སམ་སེ། ཏེ་ནེ་ང་ཅི་རྫ་མའི་ཀ་ ཅི་ག་ཅོ་ལས་ཅོས་པིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་ལོ་མ་མང་པོ་སོང་མ་ནེ་ཌི་པར་མེནཊ་མང་པོ་ཉམ་པོ་རོགས་ཅི་ག་ཅོ་ཟེར་ཏེ་མ་ནེ་མ་རྒྱལ་ལ་རོགས་ཅོ་ཁན་ཅིག་རྒྱལ་ལ་ཌི་པར་མེནཊ་ཅིག་ང་ལེ་མ་ནེ་མ་མཐོང་ཡ་ལེ། ནགས་མང་པོ་མཐོང་ལོ་ལྔ་དྲུག་མ་ནེ་ནགས་མང་པོ་མཐོང་ཡ་ལེ། ག་ན་གར་མཇུག་མ་འགྲུལ་ལེ་བང་བཏང་སེ་མ་ནེ་མ་ཐོབ་མ་ཐོབ། ཧིན་དི་ཀ་ར་མ་ག་ན་གར་ཅི་ག་ཅོས་མར་སལ་སལ་པ་མ་དེ་ཙམ་ཞིག་འུ་ཐུག་པའི་མ་རྒྱལ་ལ་ཅི་ག་མ་སོང་ཡ་ལེ། ཨེ་ནི་དེ་སྟིང་ན་ན་ནིང་ན་ཨེ་ནི་DSC ཨེ་ནི་ཅི་ག་ལོན་སལ་དུག་ཟེར་ཁན་པོ་ཅི་ག་ཚོར་བ་སང་ཨེ་ནི་DSC ན་ང་ལོན་སལ་ཟེར་ཡ་ལེ། ལོན་སལ་ལེ་དེ་ནེ་དག་ས་DSC བེང་, DSC ན་ང་ལོན་ཕིང་སེ་ཨེ་ནི་ང་རྫ་མའི་ལས་པོ་ཡང་གོ་མ་ན་གོ་ཟུག་ཅོས་པིན་ཡ་ལེ། ཨེ་ནི་དེ་ན་J&K བེང་ན་ང་ལོན་ལེན་ཏེ་མ་བེང་པེང་མ་རོལ་རྒྱལ། Next, I request Mr. Sanjay Chosphel to give the sanction order to two of our students. Singh sir, Gomes Kalbo. Singh sir. And lastly, I request DC sir to give the sanction orders to the students. National Apprenticeship Mela བོ་ཨིན་ནོག་ཞག་པོ་གཉིས་སེ་ཧ་ལ་ལེ། ཀ་བོ་ན་ཉེ་ཞ་གཟིགས་ས་མཛད་ད་ནོག་དག་ས་ཙམ་ཞིག་བེང་དུག། བེང་གི་ཙམ་སྐིམ་དུག། ཏེ་བོ་མན་པ་ང་ཏང་དག་ས་ནོ་ནོ་ལེ་ལི་ཀིར་ནེ་སྐྱོད་དོ་ནོག། ཁོང་ཡང་ཞུ་ཡ་རག་པིན། ང་ཏང་ཁོང་ནི་ཀི་ལེ་སི་ཊཱར་ཊ་ཅོ་ཅིག་ཀགས་པོ་ཏེ་བོ་དུག་ལོ། ཧེན་ཌི་ཀྲཱཕ་ཊ་ཧེན་ལུམ་ཀ་ཌི་པཱརޓ་མེནཊ་ར་ཆ་ནང་ང་ཏང་ལོན་ཐོབ་བ་མི་ནུག། སཔོ་ཊ་ཐོབ་བ་མི་ནུག་ཟེར་ཏེ་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་བོ་སਹི་ཨིན་ནོག་ཇ་ག་ཅིག་ནེ། མ་གར་ཇ་ག་ཅིག་ཏེ་བོ་ང་ཏང་ཐུགས་བསམ་སལ་གོས་ཧ་གོ་གོས་ཀི་ཌི་པཱརཊ་མེནཊ་ཏེ་ང་ཏང་ཚང་མ་ལ་སུ་ཞིག་གཞོན་ནུ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་ནང་ཏེ་གུན་ན་སི་ཀིལ་ཅོ་ཅེས་ཁོ་ནེ་ཁག་ཨིན་ནོག། ཧེན་ཌི་ཀྲཱཕ་ཨིན་འགྲོ། ཧེན་ལུམ་ཨིན་འགྲོ། ཨེག་རི་ཀལ་ཅར་ཨིན་འགྲོ། ཡང་ང་ཏང་ཧོར་ཊི་ཀལ་ཅར་ཨིན་འགྲོ། ཡང་ནི་ཚང་མ་ཧ་ལ། ཏེ་བས་ན་ཅབ་སི་ཀིལ་སོང་སྟེ་ན་ང་ཏང་ཏེ་བོ་ཐུགས་བསམ་ཨིན་ན་བོར་གོས་སོག་ཀི་ང་ཏང་ལོན་ནི་ཐུ་རུ་ང་ཏང་ཕྱག་ལས་ཅོས་ཏེ་མ་ནེ་ཡང་གོ་ཝར་མེནཊ་ནི་ཕྱོགས་ནེ་ཡང་ཙམ་ཞིག་ང་ཏང་ཨེན་ཊར་པི་ནར་ཡོད་ཡ་ཕྱག་ལས་ཟ་ཉིན་འགྲོ་སུ་ཡ་འགྲོ་ཡིན་ཡོད་ནང་ཏེ་བོ་ཁ་ཏང་གོ་ཝར་མེནཊ་ནི་ཐོག་ནེ་པེ་ནེ་ཏང་ཅེས་ཅིག་མ་ནེ་ཡོད་མ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ཕི་ཡ་ཨི་ཚང་མ་འཆར་གཞི་བོ་དེ་རིང་ངས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཨིན། མེམ་པདྨ་ལེ་ནང་ཌིཔ་ཊི་ཀོ་མི་ཤི་ནར་བ་ལ་གན་སུ་སེ་ཇི་ཡ་ཀི་ཁོ་ནེ་ཨི་རྒྱས་པ་པྲོ་གྲམ་བོ་མཛད་དེ་དུག་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ཀ་བོ་ཞག་པོ་གཉིས་སེ་ན་ཙམ་ཞིག་ང་ཏང་གཞོན་ནུ་ཨེན་ཊར་པི་ནར་ཡོད། ཙམ་ཞིག་རང་ཕྱག་ལས་ཅོ་ཅེས་ཟ་ན་འདོད་པ་ཡོད། ཡང་རང་ཅི་སལ་ཡོད་ནང་ཏེ་བོ་གྱེན་ལ་ཁྱེར་ཅེས་སི་འདོད་པ་ཡོད་ན་ངས་བསམ་མ་རག་ཨི་གུན་ནེ་ང་ཏང་ཙམ་ཞིག་མེ་ལ་ཡོད། བེང་ཙམ་ཞིག་སྐྱོད་དོ་དེ་ཀ་ཏེ་གུན་ནེ་ཉེ་ཞ་གཟིགས་ས་ད་བེང་རེ་རེ་རེ་ན་མ་མང་པོ་ནེ་ང་ཏང་ཚང་མ་པ་ཏ་མེད་འགྲོ། མ་གར་དག་ས་ཨིན་ནེ་ཀ་ཙམ་ཞིག་ང་ཏང་NOC ཏང་ཅེས་ཨིན་འགྲོ། ཌི་པཱརཊ་མེནཊ་ནང་བཞུགས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ཕི་ཡ་ང་རང་ཕྱོགས་ནེ་ཞུ་བ་ཨིན། ཏེ་ཐུགས་བསམ་པོ་ང་ཏང་གཞོན་ནུ་ཚང་མས་བོར་གོས་སོག། ནམ་ཞིག་ང་ཏང་སི་ཀིལ་ཆ་ན་སི་ཀིལ་བོ་ཨབ་གྲེཌ་ཅོ་ཅེས་ང་ཏང་ཡང་ཨེན་ཊར་པི་ནར་ཤིབ་ཨིན་ན་ནིའུ་སི་ཊེབ་ཅིག་ནེན་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཏེ་བོ་མ་ཁག་ཅན་དུག། ང་ཏང་ཏེ་ཐུགས་བསམ་པོ་བེང་གི་ནེ་སབ་སི་ཌིས་ལོན་ཡ་བེང་གི་པྲོ་བི་ཞན་ཡོད་ནོག་ཀ་བོ་ན་ཡ་ཨིན་ཌས་ཊྲིས་ཁོ་རང་ངོས་ནེ་པྲོ་བི་ཞན་ཡོད་ནོག་ཀ་བོ་ན་གཞོན་ནུ་གུན་སུ་ཅོ་ཉིན་ཡོད་ནང་ཏེ་གུན་ན་སྐྱངས་ཏེ་རོགས་ཅོ་ཅེས་ཧ་ལ་ལེ། ཡ་སབ་སི་ཌི་ཐོག་ནེ་འགྲོ། ཨིན་ཊྲེསཊ་ཁམ་ཡོད་ཅོ་ཅེས་སི་ཐོག་ནེ་འགྲོ། ཏེ་ཕི་ཡ་ང་རང་ཕྱོགས་ནེ་ཏེ་བོ་ཐུགས་བསམ་པོ་མ་ཁག་ཅན་དུག། ང་ཏང་ཌི་པཱརཊ་མེནཊ་ཏེ་ལས་པོ་ལི་མིཊ་ཅིག་ཨིན་ནོག། ཏེ་ལི་མིཊ་ཏེ་སྟིང་ནེ་ཁ་ཏམ་ཆ་ནོག། ཀ་བོ་ན་ཙམ་ཞིག་ང་ཏེ་ཊྲེ་ནིང་ཏང་གོས་ཤོད་ཏེ་བོ་ཏང་ནོག། མཐར་འཁྱོལ་པ་ཏེ་སྟིང་ནེ་ཏེ་བོ་གྱེན་ལ་ཁྱེར་ཅེས་ཨིན་ན་ཏེ་བོ་བིས་ནེས་ཅོ་ཅེས་ཨིན་ན་ཏེ་བོ་སེལཕ་ཧེལཕ་གུ་རུབ་ཏེ་ཡང་གྱེན་ལ་ཁྱེར་ཅེས་ཨིན་ན་ཨིན་ན་ཙོགས་ཀ་བེང་ཀ་སོང་སྟེ་ང་ཏང་ཅི་ས་ཐོག་ནེ་ང་ཏང་ཞབས་ཏོག་ཐོབ་བ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ཕི་ཡ་མ་མང་པོ་མ་ཞུ་བ་ངས་ཏེ་ན་ཞུ་ཅེས་ཨིན། ཏེ་ཐུགས་བསམ་པོ་ང་ཏང་ཚང་མའི་ལ་བོར་གོས་སོག། ཅི་ཕི་ཡ་ཟེར་ན་དེ་རིང་ལ་དྭགས་ཨོ་ཊོ་ནོ་མས་ཧིལ་ཌི་ཝེ་ལོབ་མེནཊ་ཀོན་སིལ་ཨིན་ནང་ང་ཏང་ཨ་མ་ལེ་མང་པོ་ཊྲེ་ནིང་ཅོས་ཏེ་ཡོང་དུག། ཀ་བོ་ལོ་གསུམ་ཡ་ལོ་བཞི་ཊེ་ལར་ཊྲེ་ནིང་ཨིན་འགྲོ་ཡ་ཧེན་ཌི་ཀྲཱཕ་ཨིན་འགྲོ་ཧེན་ལུམ་ཨིན་འགྲོ་ང་ཏང་ཊྲེ་ནིང་མ་མང་པོ་ཅོས་ཏེ་ཡོང་དུག་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ཕི་ནེ་ཏེ་སྟིང་ནེ་ཏེ་བོ་ཞུ་དུག། ནོ་ནོ་ད་པེ་ནེ་མི་ཐོབ་བ་ཏེ་ངོ་ཞིག་ནེ་ཟེར་ཏེ་ཏེ་པེ་ནེ་ཐོབ་ཅེས་ཤིག་ཌི་པཱརཊ་མེནཊ་ལ་ཡོད་མེད་ཀྱག་པ། ཏེ་པེ་ནེ་ཌི་པཱརཊ་མེནཊ་ནེ་ཏང་མ་ནོག་པ། ཌི་པཱརཊ་མེནཊ་ནེ་ལས་པོ་ནོག་ང་ཏང་སི་ཀིལ་ཏང་ཅེས་ང་ཏང་ཨབ་གྲེཌ་ཅོ་ཅེས། ཏེ་བོ་སི་ཀིལ་བོ་ཅབ་སྒྲིགས་ཏེ་སྟིང་ནེ་ང་ཏང་སེལཕ་ཧེལཕ་གུ་རུབ་ཨིན་ན་ཚང་མའི་ཀ་ནེ་པེ་ནེ་ཉུང་ཉུང་དུས་ན་ཏེ་བོའི་ཀ་ཕྱག་ལས་ཅོ་ཡ་ཅེས་ནོག། ཏེ་བོ་མེད་ན་ཐུགས་བསམ་ཏེ་བོ་བོར་གོས། ང་ཏང་ཙ་བེང་ནེ་ང་ཏི་ཞབས་ཏོག་ནེན་ཏེ་ལོན་ནེན་ཏེ་ཆུང་ཅིག་སི་ཊཱརཊ་ཅོ་གོས་སོག། ཏེ་ན་ཟུག་ཨབ་གྲེཌ་ཆེན་ཆེན་ཆེན་ཅིག་ཆེན་མོ་ཆ་ཅེས་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ཕི་ཡ་ང་ཏང་ཐུགས་བསམ་དེ་རིང་ཙུ་ཅིག་ང་ཏང་བསམ་པ་ཡང་ང་ཏང་སོ་མ་ཏང་གོས་སོག་གི་ང་ཏང་ཨེ་པྲེན་ཊིས་ཤིབ་ཨིན་ན་ང་ཏང་ཨེན་ཊར་པི་ནར་ཤིབ་ཨིན་ན་ང་ཏང་སུ་སི་སི་ཀིལ་སོང་སྟེ་ཏེ་ཚང་མས་ཨ་གར་ ཉེ་ཞ་གྱེན་ལ་ཆ་ཅེས་སི་འདོད་པ་ཡོད་ན་ཚང་མ་འདོད་པ་ཡོད་དང་ཡོད་ཀྱག། གྱེན་ལ་ཆ་ཅེས་སི་སྐབས་བང་ཡོད་ཀྱག། ཨེ་ཏེ་སྐབས་པོ་ངས་སམ་རག་དེ་རིང་ནེ་ཤ་ནལ་ཨེ་པི་རེན་ཊི་ཤིབ་མེ་ལེ་བཏང་སྟེ་ནོག། ཨིན་ན་བརྒྱུད་དེ་ངས་ཚང་མ་ཏེ་ན་ཞུ་བ་ཨིན། ཉེ་ཞའི་མཛའ་བོ་ཨིན་འགྲོ་ངའི་མཛའ་མོ་ཨིན་འགྲོ་ཏེ་བོ་མན་པ་ངའི་གཉེན་དྲུང་ཨིན་འགྲོ་ཡང་ཙམ་ཞིག་ང་ཏང་མི་ཤེས་ཁན་ཡོད་ན་ཨི་སྤེ་ར་བོ་ཀ་ནེ་མེ་ཐོད་ཅོ་ཟད། किसी भी इंस्टीट्यूट में I think students के लिए एक इंस्पिरेशन रहता है, मोटिवेशन लेवल रहता है। A lot of that depends upon the campus, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, वहाँ के इक्विपमेंट कैसा है। एंड आईटीआईज, हमारा ITIs, we are aiming कि Kargil ITI and Leh ITI should be one of the best ITIs in the whole country. So यही सोचकर एडमिनिस्ट्रेशन ने, they are trying to invest a lot of funds for developing the infrastructure, ताकि हमारे स्टूडेंट्स का जो पहला, जो हम कहेंगे कैपेसिटी बिल्डिंग हो, एक अच्छे इंफ्रास्ट्रक्चर में, एक अच्छे लेबोरेटरी के साथ। And we are also tying up with many agencies, like Kargil में we have tied up with few agencies to strengthen their laboratories. Kargil में भी we are trying to tie up with the Plumbing Skill Sector Council, ताकि हम लोगों का यहाँ पे एक centre of excellence बने आईटीआई में। So we are expecting कि 2 साल में हमारा कैंपस ऐसा हो कि हमें खुद लगे कि इस कैंपस में आना ज़रूरी है। It will leave behind other campuses in Ladakh. So this is what we are primarily aiming at, one. Second, ये जो अप्रेंटिसशिप मेला या सेल्फ एम्प्लॉयमेंट मेला है, executive councillor has been quite kind to credit me with that, but I think it is total initiative of the district administration and the ITI. And I am very happy कि बहुत अच्छी तरह से ये अरेंज हुआ है, जिस तरीके से बाहर का अरेंजमेंट है and participation of all the banks and all the organisations. I think हमारे स्टूडेंट्स के लिए, चाहे वो करंट स्टूडेंट्स हैं आईटीआई के या फॉर्मर स्टूडेंट्स हैं आईटीआई के, and also for students of colleges here and polytechnic, I am requesting the superintendent to invite them also, क्योंकि सारे स्टूडेंट्स ऑफ लद्दाख के लिए, लद्दाख लेह स्पेसिफिकली के लिए it's a very good opportunity. Apprenticeship मेला जो कॉन्सेप्ट है वो एक नेशनल कॉन्सेप्ट है, across the country आज सेलिब्रेट हो रहा है। So I am happy NSTI deputy director Madhavi जी, जिन्होंने कोऑर्डिनेट किया to have this Mela here. Mandatory है for any establishment including the government department, जिसमें जहाँ पे 30 से अधिक एम्प्लॉयज़ हैं, उनके लिए एक मैंडेटरी है कि उनको अप्रेंटिस लेना ही लेना है। So I think DC office, secretariat, PWD department, besides all the banks and of course public sector units and even private establishment like hotels, उनके लिए मैंडेटरी होगा। As per the law it's already mandatory, but क्योंकि हम UT थे, कुछ चीज़ें अभी हम लोगों की एस्टेब्लिश हुई नहीं थी, and in coming 1 month we'll be issuing all the directions. तो अप्रेंटिस लेना इन सब ऑर्गेनाइजेशन के लिए मैंडेटरी है। सो यानी कि हमारे सारे स्टूडेंट्स को ये मौका मिलेगा कि वो 6 महीने से 1 साल तक इन सब ऑर्गेनाइजेशन, इन सब एस्टेब्लिशमेंट के साथ काम करें, जिसके लिए they will be paid, they will get some honorarium, decent honorarium, जिससे I think you will be happy and you learn a lot. क्योंकि हम लोग जब ग्रेजुएशन करके आते हैं या डिप्लोमा करके आते हैं या आईटीआई से निकलते हैं, तो हमारे पास प्रैक्टिकल नॉलेज होता है जो हमने सीखा है, बट वो इंडस्ट्री में या डिपार्टमेंट में उसको कैसे यूटिलाइज करना है, वो गैप रहता है। तो अप्रेंटिसशिप का जो प्रोग्राम है, that is able to help you meet that gap. हमारे सेक्रेटेरिएट में, in my department, I had taken some interns from January this year. हम लोगों ने पांच इंटर्न्स लिए थे and they were brilliant, they were very good. हमने उनको जब काम सिखाया, some of them have left now because they wanted to prepare for certain exams, लेकिन 3 मंथ्स में they contributed a lot in my department. So I was personally very happy and I think सारे डिपार्टमेंट्स को बहुत बेनिफिट होगा अगर वो अप्रेंटिस लेंगे। So we'll have to ensure that सारे स्टूडेंट्स को भी पता हो स्कीम के बारे में एंड सारे डिपार्टमेंट्स भी इसको फॉलो करें as per the act. Second part, I am very happy to see this self employment मेला। आज आप लोगों को, I don't know whether the information has reached you, Ladakh agriculture department को prime minister award मिला है on Civil Services Day in innovation for green house project. So आप सबको मुबारक। I think Ladakh के लिए it's a very proud day. And when we talk about green house project, ये भी एक एंटरप्रेन्योरशिप का एक एग्जाम्पल है, कैसे green house establish करके हमारे लोग माइक्रो एंटरप्रेन्योर्स या एंटरप्रेन्योर्स बन रहे हैं। एंड जो green house establish कर रहे हैं, they are not just educated people, they are also थोड़े हमारे मिडिल एज या old people also from the villages, जो green house start करके अपना एक small business start कर रहे हैं। So it is very important कि हम लोग कुछ किस तरीके से अपना अगर बिजनेस स्टार्ट कर पाएँ, that will be a very good opportunity for the youngsters. हर बार अगर हम सिर्फ गवर्नमेंट जॉब्स देखते रहें, Of course, government jobs are opening this year, but there's always a limit to that. And हो सकता है आपकी capacity और आपकी capability entrepreneurship में ज़्यादा हो. So it's very important for us to understand कि क्या क्या हमारे में क्या passion है, उसको हम कैसे as a small business start करें. आज बहुत सारे banks हैं, I would request all of you कि इनके पास बैठें, इनको बोर करें आप, पूछें, एग्जैक्टली समझें कि क्या चीज़ें हैं. क्योंकि कई बार जब आप बैंक में जाते हैं लोन लेने, शायद इनके पास इतना टाइम नहीं होता आपको at length explain करने के लिए कि किसी स्कीम के अंडर कितना लोन लेना है, उसके लिए क्या डॉक्यूमेंट्स देने हैं. बट ये 2 दिन वो आप लोगों के लिए ही यहाँ पर बैठे हैं. तो यहाँ पर they help you understand the scheme, क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए. आज आप अंडरस्टैंड करें, कल आप वो डॉक्यूमेंट लेकर आएँ, ताकि एनओसी वगैरह जो भी है, आपको लोन के लिए जो जो रिक्वायरमेंट है, that can be given today. We have SC ST Corporation also, वहाँ पर भी लोन की अच्छी स्कीम्स हैं. तो I request all of you कि अपने आप खुद जाने इसके बारे में, अपने फ्रेंड्स को बोले, अपने colleagues, neighbours, parents, उन सबको बताएं कि इन 2 दिनों में इस अपॉर्चुनिटी का पूरा फ़ायदा लें. With this, I'd like to thank the district administration and Superintendent ITI again for a very good workshop, and I expect there would be a lot of good response to all this, and we'd like to see some loans being given and some people coming forward with their projects, you know, to start some small micro enterprise or even a, you know, major one, who knows. Thank you so much. Before I present my vote of thanks, I would like to brief out our aim and objective behind organizing especially Self-Employment Mela and National Apprenticeship. As ma'am had already spoken just now, that this National Apprenticeship Mela is being organized across the country on this day, that is 21st of April. And I have great pleasure in announcing that in Leh, for the first time, we are organizing this National Apprenticeship Mela in collaboration with National Skill Training Institute Extension Center, Leh.